of life vest, seat belt, or an unauthorized use of any safety equipment is a serious offense and is against the Thai Air Navigation Act. Thank you for your cooperation. ท่านผู้มีเกียรติครับเสื้อชูชีพและเข็มขัดนิรภัยรวมทั้งอุปกรณ์นิรภัยบนเครื่องบินมีไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นการนำอุปกรณ์ดังกล่าวออกจากเครื่องบินหรือเปิดใช้โดยไม่มีเหตุจำเป็นถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงขัดต่อกฎหมายและพระราชบัญญัติการเดินอากาศขอบพระคุณทุกท่านในความร่วมมือครับ皆様にご案内いたします海洋国航空法により救命胴衣やシートベルトを取り外す行為また非常用設備を無断に使用する行為は禁止されております皆様のご理解とご協力をお願いいたします
number is XJ603. XJ603. For your comfort, our entire service will commence at dinner time around 30 minutes past 3 p.m. 30 minutes past 3 p.m. Meanwhile, should you need any assistance, please do not hesitate to call on us. And please be reminded, all Asia flights are non-smoking flights. Please do not smoke throughout the flight. Thank you.
Thonburi International Airport, Bangkok, Thailand. The local time now is 11 minutes past 8 p.m. in the evening, which is 2 hours behind of Japan local time. And the ground temperature is 31 degrees Celsius. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt. The use of mobile phone is not allowed until the fasten seatbelt sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings and travel documents with you. On behalf of Air Asia, Captain Hassan, First Officer Lywin, and all cabin crew would like to thank you for traveling with us today. It was our pleasure having you on board, and we look forward to welcoming you again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. Our care is in the detail because everyone matters. Thank you for flying with Air Asia. ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองกรุงเทพประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา 20:12 นาทีค่ะซึ่งเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยจะช้ากว่าเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่นอยู่ 2 ชั่วโมงค่ะอุณหภูมิภาคพื้นดิน 31 องศาเซลเซียสเพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่และยังคงปิดสวิตช์โทรศัพท์มือถือจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัด